Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai sing pring mơguah lơ 8 blan 8 thŭn 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam phara hăng tơlơi đaŏ Đêga hiư̆m pă, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta či ƀuh hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, laih wơ̆t hăng Công giáo, wơ̆t hăng Tin Lành anai, wơ̆t Tin Lành adih, samơ̆ ƀiădah mông anai ta nao laih anŭn pơblang glaĭ hăng tơlơi Tin Lành miền Nam Việt Nam phara hăng tơlơi Tin Lành Đêga hiư̆m pă. Hrup anŭn met wa ih ƀuh laih anŭn gah Tin Lành miền Nam Việt Nam. Tin Lành miền Nam Việt Nam lĕ jing ñu Tin Lành, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hluai hăng kơnuk kơna Yuan klin git gai brơi kơ abih bang bruă. Ƀiădah anŭn Yuan klin xã, huyện, tỉnh brơi ñu iâu laĭ, ñu či iâu laĭ. Brơi ñu pŏk boh hră anai adih, laih brơi ñu pŏk. Ƀiădah anŭn bruă Yuan klin kiăng ngă, laih ñu kiăng ngă, hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta dŏ hơdip ƀiădah gah gŭ kai tơngan kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Hăng tui anŭn mơ̆n, hăng bruă hơget ta ngă ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn nhà nước Cộng sản Việt Nam ñu brơi kah, ñu dưi ngă, ƀiădah anŭn ñu ƀu brơi ôh, ƀu dưi ngă ôh met wa ayŏng adơi. Tui ta ƀuh Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, laih anŭn ñu pơčŭt tơlơi yŏng met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta gah tơpul đaŏ gah Hội Thánh Đêga kơ ƀing ta, laih anŭn laĭ kơ ƀing ta đaŏ khủng bố, đaŏ phản động, laih anŭn đaŏ gây chia rẽ khối đoàn kết, laih anŭn đaŏ, laih anŭn tui anai tui adih, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn ta hmâo ƀuh laih anŭn tơlơi đaŏ miền Nam Việt Nam hiư̆m pă. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hlâo hloh ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn ta nao jơnum, laih kiăng pơpŭ rup Bác Hồ mơ̆ hlâo, laih anŭn pơpŭ chính quyền Đảng Cộng sản ñu kơ ñu mơ̆ hlâo, laih anŭn kah pơpŭ kơ Ơi Adai tơdơi. Hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi phiăn kơ bruă kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ƀu geh găl ta met wa ayŏng adơi. Tui hăng kâo ƀuh wơ̆t abih bang ƀing ta ƀuh. Hăng tui anŭn dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ñu kiăng kơ ƀing ta, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu đaŏ, hăng tui tơlơi ñu kiăng, ƀiădah anŭn ñu laĭ ngă, ih ngă, ƀiădah ih nao pơ anai, nao pơ anai. Laih kiăng pơčŭt tơlơi yŏng met wa ta pơčŭt, laih anŭn kiăng pơhiăp sat tơlơi yŏng met wa ta pơsat. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tui tơlơi ta ƀuh tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh tơpul Việt Nam miền Nam, ta laĭ anŭn ta ƀuh hăng tơlơi anŭn. Djơ̆ mơ̆n črăn, ƀiădah ƀu djơ̆ ôh črăn. Yua kơ lĕ ƀu djơ̆ črăn lĕ. Ñu kiaŏ tui kơnuk kơna, ƀiădah anŭn hăng tơlơi anŭn mơ̆n, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Tơdah ñu kiaŏ tui kơnuk kơna, samơ̆ hiư̆m pă lĕ ñu lui kơ Ơi Adai ñu pô. Samơ̆ bơ kơ ƀing ta ră anai hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh abih bang bruă. Laih anŭn tơlơi tui kơ ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta kiăng pơrai lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Abih bang djŏp anih anŏk laih anŭn tui anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh laih anŭn hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ƀu hmâo sa mta tơlơi hiam klă met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ñu kiăng ba nao ta tơlơi wơr Ơi Adai ta pô, wơr tơlơi đaŏ kơ ta pô. Bơ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Klă ƀai ñu pleh ƀiă laih anŭn klă ƀai ñu ƀu djơ̆ hăng gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Tui anŭn mơ̆n, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, laih anŭn ih hmâo ƀuh laih tơpul gah Hội Thánh Tin Lành Đêga. Tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ ta hmâo krăn, ta jing sa čô mơnuih ană Đêga, ta đaŏ Ơi Adai, laih anŭn pioh Ơi Adai kơ abih bang. Pơpă anih anŏk ta nao ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta huă asơi ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, pơpă anih anŏk ta nao ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta kơnang kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn ta tŭ ư hăng kơnuk kơna. Kơnuk kơna kiăng ta kơkuh yang, kơkuh yang, kơnuk kơna kiăng ta pơpŭ kơ kơnuk kơna ñu hlâo laih pơpŭ. Hrup anŭn mơ̆n, ta hơdơr glaĭ mơ̆ ih ñu pơpŭ kah ơi ană Pharaôn hă, ƀiădah ñu pơpŭ kơ Ơi Adai, hrup anŭn ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh. Laih tơlơi đaŏ kơ Đêga kơ ƀing ta ta hmâo krăn, laih ta pŭ kơ Ơi Adai. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn, laih anŭn ta hơduah hăng tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang, ană pă ta pô, tơlơi hơdip hơdip ta, ană mơnuih tơm tơ̆ tơm kơnar. Hơget lĕ tơlơi soh lĕ ta hơduah lĕ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ Yuan taih čăm, taih mang kơ ƀing ta, krư̆ kơđăl kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ pă Ơi Adai ñu hmâo khăp. Laih anŭn, tơlơi đaŏ anŭn jing hmâo tơlơi tŭ, tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi blŏng bơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning, hăng tŭ tơlơi ñik ñak. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna khŏm hil nik kơ pô hlơi đaŏ Khua Yang Yêsu. Laih anŭn mă Khua Yang Yêsu, laih pơdjai kơ ƀơi kơyâo pơkăl. Laih hrup anŭn mơ̆n, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ih hmâo ƀuh laih. Ƀiădah anŭn tơlơi đaŏ ƀai kơnuk kơna hil jing tơlơi đaŏ anŭn jing hmâo sĭt. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng kâo hơi. Abih bang bruă ră anai, tơlơi anŭn ih ƀuh laih, ƀiădah anŭn hlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ñu khŏm tŭ tơlơi ñik ñak, hlơi đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ñu khŏm tŭ tơlơi blŏng bơngăt rơngot hning. Bơ kơ ƀing ta ră anai met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai hăng anăn Ơi Adai. Ƀiădah rơbat bĕ hăng tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ƀu hmâo soh met wa ayŏng adơi sa črăn. Ƀiădah anŭn pran jua ta khăp kơ Ơi Adai ta kiăng ngă tơlơi hiam, ngă tơlơi klă, ngă tơlơi djơ̆, ngă tơlơi hiam klă hăng tơlơi ayŏng met wa ayŏng adơi hơduah hĭ tơlơi rơngai. Ƀiădah anŭn abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi tơm tư̆, tơm kơnar, laih pơpă anih anŏ ta nao ta dưi nao, samơ̆ ƀing Yuan klin ñu kiăng ngă kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta, kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng ta ba glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀlŏng pơngŏt rơngot hning. Laih krư̆ kơđăl ƀing ta ƀu hmâo hrơi pơdơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai, tơlơi đaŏ ƀai ƀing ta hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, tơlơi đaŏ anŭn jing Ơi Adai ñu tŭ ư. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ta dŏ tơlơi rơngot hning ƀlŏng pơngŏt abih bang bruă. Ƀiădah anŭn dŏ čŏk hia kơ tơgơi lăm kơ tơngan Yuan klin. Ƀiădah tơ yua kơ lĭ ta ƀu dưi yak tơkai pran jua kơ ƀing ta tơbiă nao pơ rơđah. Ơ met ơ wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tar ƀar lŏn tơnah, tơlơi ƀlŏng pơngŏt tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta rĭm hrơi, ñu dŏ jum kơ ƀing ta, dŏ jĕ kơ ƀing ta, dŭm dar kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng djơ̆, tơlơi sĭt hăng tơlơi pă kơ Ơi Adai kiăng. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi rŭng răng ƀlŏng pơngŏt đơ đam lŏn čar, đơ đam lŏn tơnah. Yua kơ truh hrơi anai, blan anai, rơnŭk anai. Tui anŭn brơi ƀing ta hơdơr, laih anŭn tơlơi đuč nuč kơ tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp adih, laih anŭn tơlơi či hmâo hăng tơlơi rŭng răng prŏng, yua tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, laih anŭn tơlơi rŭng răng djăp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang bruă, đơ đưm mơ̆n, đơđa lĕ ih hiư̆m pă ih thâo, ƀiădah đơđa lĕ hiư̆m pă kâo thâo. Tui ih ƀuh laih anŭn ih hmâo đŏk New Post ƀiădah anŭn báo ƀing Yuan pia lĕ hăng pơ tơlơi phrâo hiam. Kơ abih bang djăp anih anŏ laih anŭn tơlơi pơblah ngă, tơlơi ƀlŏng pơngŏt, tơlơi rơngot hning, gơnam ƀơ̆ng ƀu hmâo, asơi huă ƀơ̆ng ƀu hmâo. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n sa hrơi tê ơ met wa ayŏng adơi, tơdah lĕ tơlơi blah ngă truh kơ pơ ta, hiư̆m pă ta ngă, laih hiư̆m pă ta mă bruă thâo djơ̆ giăm tui arăng. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta gir run, laih mă ta khăp kơ bruă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tui ta pơmĭn glaĭ dơ̆ng tơlơi rơngiao hăng ƀiădah anŭn tơlơi phara tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, hăng Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam anai kơkuh kơ kơnuk kơna Yuan klin. Pơ Hội Thánh Đêga kơ ƀing ta kiăng mă bruă sa ai sa pran, pơyơr tơlơi hơdip kơ ƀing ta brơi kơ Ơi Adai. Pơ Yuan lĕ kiăng kơkuh kơ ñu, laih anŭn hloh hloh kơkuh kơ Ơi Adai. Hrup anŭn mơ̆n dua bơnah anai met wa ayŏng adơi, yua kơ ta ƀu tŭ ư hăng dŭm tơlơi ñu ngă, laih anŭn yơh ta hmâo čơlah čơlông đuaĭ nao pơ čar anai đuaĭ čar adih, kiăng hơduah tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih anŭn kiăng kơ UNHCR wai lăng kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua. Laih anŭn pơdŏng đĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ ƀing ta ta thâo krăn laih pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao. Ƀiădah anŭn ƀing Yuan pơtrŭt nao, ƀu kơnuk kơna anŭn kiăng ngă kơ ta. Hrup anŭn mơ̆n ta hơdơr glaĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ƀiădah ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ Khua Yang Yêsu, đaŏ Yang Bơngăt Hiam. Hăng abih tơlơi anŭn ta hmâo ƀuh laih anŭn tơlơi ƀlŏng pơngŏt, tơlơi rơngot hning, laih anŭn tơlơi arăng ñik ñak taih čŏm kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n Khua Yang Yêsu pô pơtao abih bang pơtao ƀing ta. Laih anŭn ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah ñu mơyang, samơ̆ arăng ăt dŏ taih čŏm kơ ñu mơ̆n. Pơ lĕ ƀai jai kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo hơi. Laih anŭn brơi ta hơdơr, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lu tơlơi đaŏ, samơ̆ mă bruă bĕ tơlơi đaŏ kơ ta sĭt, laih anŭn bruă kơ ƀing ta pơ anăp adih ta či nao. Laih anăm ta mĭn ôh pô anai, anăm mĭn pô adih, laih brơi ta kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng rơbat nao hrŏm hơbĭt laih tui anai tui adih. Laih kiăng djơ̆ glông tui pơhiăp tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Laih anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng mă bruă đĭ sa ai sa pran sa jua. Laih kiăng kơjăp tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng sĭt nik. Laih anŭn kơkuh bĕ kơ Ơi Adai, anăm kơkuh ôh ƀing kơnuk kơna. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, abih bang jing Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu djă tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih hăng hơtui anŭn mơ̆n, laih anŭn tơdah ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Đơđa Ơi Adai ñu pơklaih pơ anai čar Mi, čar Prang, laih čar Finland, wơ̆t hăng čar Thái, čar Kur. Anŭn lĕ, ƀiădah anŭn ƀu djơ̆ ta pô met wa ayŏng adơi, laih anŭn Ơi Adai. Hăng anăn Ơi Adai mơ̆n hrup anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta arăng tŭ ư djăp anih anŏ, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n Ơi Adai ñu ăt tŭ ư, laih anŭn ană mơnuih ƀiădah anŭn UN quốc tế ñu ăt tŭ ư mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta, kơ ta kiăng thâo krăn thâo hluh, laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi đaŏ Việt Nam, ƀiădah anŭn ñu kơkuh kơ Việt Nam, laih ñu hmâo tơlơi rơngai. Pơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ƀu kơkuh ană mơnuih, ta kơkuh kơ Ơi Adai, samơ̆ hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ta ƀu hmâo tơlơi rơngai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai brơi ta gir run, laih mă bruă. Ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn 10 mông kâo, lơ 20 blan 6 thŭn 2022. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai tơlơi truh gah čar Korea, ƀiădah anŭn Yuan pia iâu Hàn Quốc, hăng tơlơi yua kơ mơ̆ng ƀơ̆ng añăm asâo. Jing tui anŭn yơh, jing ñu hăng tơlơi pơiă pơyong, ƀiădah anŭn hăng tơlơi hil nač abih bang lŏn čar kơ ñu ră anai. Hăng tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn amăng lơ 16 blan 6 thŭn 2022, lăm čar Korea hmâo hăng pơdjơ̆ pơsao hăng ƀing kơnuk kơna kơ ƀing ñu yua kơ ƀơ̆ng añăm asâo. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng pô hơbia, laih anŭn pô mơnuih pơdrŏng sah Kim Keon Hee, laih anŭn ñu hmâo laĭ brơi, ƀiădah anŭn hmâo pơklaih brơi ƀing mơnơ̆ng mơnuă, ƀiădah anŭn khăp kơ mơnơ̆ng mơnuă, kiăng rông kơ mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn khăp kơ ană asâo, ƀiădah anŭn yua kơ ană asâo jing ñu hmâo tơlơi kơnâo hrup hăng ană mơnuih. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah jing mơnuih anai, ƀiădah anŭn pô Kim Keon Hee anai jing ñu hmâo tơlơi khăp biă mă kơ mơnơ̆ng mơnuă, ƀiădah anŭn khăp biă mă kơ ană asâo. Ƀiădah ñu anai jing ñu sa čô mơnuih hmâo hĭ pri, yua kơ ñu anai jing ñu pơtô brơi ană asâo hmâo ngă siếc laih anŭn ngă hăng tơlơi kơnâo, ƀiădah anŭn ƀơi anăp ană mơnuih kơ abih bang lăm sân khấu. Tŏ tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ñu ƀuh lăm čar kơ ƀing ñu ƀơ̆ng añăm asâo, añăm meo, laih hrup anŭn mơ̆n, jing ñu pô anai, lĕ Kim Keon Hee anai, jing ñu kiện nao pơ tổng thống Yoon Suk Yeol, laih anŭn ƀiădah anŭn yua kơ mông anai, hăng ană mơnuih kơ ƀing ñu ƀơ̆ng huă, laih anŭn ƀơ̆ng ƀing mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn asâo meo. Yua hăng asâo meo anŭn jing ñu dŏ hrŏm hơbĭt ană mơnuih, samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ thâo ƀơ̆ng ană asâo, laih anŭn ƀơ̆ng ană mơnuih. Hăng tui anŭn dơ̆ng, ƀiădah anŭn ñu hmâo laĭ brơi tổng thống Yoon Suk Yeol, laih anŭn dŏ hơdip hmâo pă drơi asâo laih amăng sang. Hăng klâo drơi meo, ƀiădah rơma mrô anai jing ñu hmâo mrô, hmâo tơlơi hơdip hrup hăng ană mơnuih, ƀiădah anŭn hmâo tơlơi tui, hăng tơlơi kiăng pơklaih. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui Kim Keon Hee, ƀiădah ñu hmâo laĭ, ƀiădah kâo kiăng mơ̆n abih bang ană mơnuih kiăng thâo luă gŭ, ƀiădah anăm ƀơ̆ng tơ̆ng tah añăm asâo, yua kiăng pơđĭ đĭ čar Hàn Quốc či hiam, laih anŭn đĭ ai hăng tơlơi puih ƀơ̆ng, djŏp anih anŏk, laih djŏp čar kiăng thâo hmư̆ ư, laih anŭn čar jing hiam klă. Tơdah tơlơi anai dŏ truh nanao ƀơ̆ng añăm asâo, laih añăm meo pơ sang, ƀiădah anŭn abih bang ƀing čar kwar ñu či lăng hăng čar Hàn Quốc, jing sa čô čar mơnuih ƀu hiam klă, laih anŭn ƀơ̆ng asâo, laih ƀơ̆ng meo, jing ñu hăng tơlơi phiăn, kiaŏ tui hăng tơlơi pơdrŏng sah, jing ñu či luč đuč đač. Hăng tui anŭn mơ̆n ñu laĭ dơ̆ng, tơdah ƀiădah bruă anai ƀu pơplih ôh, jing ñu hăng tơlơi pran jua ƀing čar Korea kơ ƀing ñu jing rơngiă kơnuih. Laih anŭn yua ƀơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng asâo. Hrup anŭn mơ̆n jing ñu hăng tơlơi anŭn jing ñu djŏp čar kwar jing ñu rơhñư̆. Hăng tŏ tui Yă Kim ñu hmâo phỏng vấn tui tŏ tui dơ̆ng. Laih ƀiădah anŭn ñu đăng amăng Seoul Shinmun lĕ amăng lơ 16 blan 6 thŭn 2022. Laih anŭn ñu kiăng kơtang laĭ pơthâo brơi, yua dah asâo, tơdah ƀing ta pơdjai hĭ gơ̆, gơ̆ jing sa mơnơ̆ng mơnuă hăng hrup tơlơi hơdip ta ană mơnuih, gơ̆ kiăng dŏ lăm sang, gơ̆ kiăng dŏ hyu ngui hrăp hăng ƀing ta. Ƀiădah anŭn tơdah ƀing ta ăt sĭ gơ̆, ta rơngot hning mơ̆n kơ abih bang bruă, hiư̆m pă tơlơi hơdip ană mơnuih, ƀiădah hiư̆m pă tơlơi hơdip gơ̆, gơ̆ asâo dưi dŏ hơdip, ƀiădah anŭn meo dŏ hơdip hăng ană mơnuih. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih sĭ kơ gơ̆, ƀiădah ih pơdjai gơ̆, ih huă rơngot hning ôh hă. Tui anŭn mơ̆n ñu hmâo laĭ brơi tổng thống kơ ƀing ñu kiăng laih anŭn lŏm lui hĭ bruă kơ tơlơi sĭ mơdrô ƀơ̆ng añăm asâo ră anai. Tui anŭn mơ̆n wơ̆t hăng kơ bruă hăng tơlơi mlâo hanh, ƀiădah anŭn hlơi ƀơ̆ng añăm asâo čar Korea, ƀiădah anŭn hăng ta pơiâu anăn pơkŏn lĕ Hàn Quốc, jing ñu hăng tŭ tơlơi mlâo hanh kơ abih bang, ƀiădah anŭn phung djuai kơ ñu kiăng hmâo hiăp laih anŭn kơdŏng, ƀiădah anŭn ƀu dưi ƀơ̆ng ôh ană mơnơ̆ng, ƀiădah anŭn asâo. Asâo jing ñu sa čô hrup hăng ƀăng gơyut ană mơnuih, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆ng thŭn rơgao laih kơ truh ră anai, ƀiădah anŭn tơdah ta rông gơ̆ sui thŭn jun blan laih, tơdah ta ƀơ̆ng gơ̆ hrup ta ƀơ̆ng kơ ta pô. Hăng kiaŏ tui ƀing tơpul wai lăng mơnơ̆ng mơnuă wơ̆t hăng kơ asâo hmâo laĭ pơthâo laih anŭn mơ̆ng thŭn 2017, laih anŭn ƀiădah anŭn hmâo 1 triệu asâo, ƀiădah anŭn hmâo pơ čar Hàn Quốc, laih anŭn Korea ñu hmâo pơdjai, laih anŭn ƀơ̆ng huă. Tui anŭn mơ̆n, yua dah ƀing sa čô mơnuih, ƀiădah anŭn ƀing amăng mơnuih anŭn ƀơ̆ng añăm asâo, hrup hăng tơlơi pơya, jing ƀing mơnuih ƀu hiam klă. Laih hrup tui anŭn mơ̆n, yua kơ kiăng laih anŭn đĭ ai amăng tơlơi hơdip ta, hăng asar, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi hơdip nanao, laih anŭn anŭn mơ̆n, ñu kiăng ƀơ̆ng añăm asâo, laih ƀiădah anŭn ha luk hăng drah. Yua mơ̆ng anŭn yơh ñu laĭ hmâo brơi pran jua hơ̆k mơak, ƀiădah anŭn hmâo ƀơ̆ng rơmuă. Tui anŭn tŏ tui, laih anŭn kiăng hăng tơlơi juăt, laih ƀu sĭ tăng, ƀiădah amăng hrơi pơiă, kiăng yam hăng tơlơi pơiă anŭn jing ñu kơdŏng hĭ, ƀiădah anŭn mă añăm asâo, laih anŭn ƀơ̆ng añăm asâo, kiăng ñu mơak lăm pran jua. Abih bang bruă, ƀiădah anŭn abih bang thŭn, ƀiădah amăng thŭn anai, jing ñu mơnuih Korea, jing ƀơ̆ng mơnơ̆ng asâo anai, jing lu biă mă, amăng 15 triệu mơnuih Korea hmâo ƀơ̆ng. Kiaŏ tui tơlơi phiăn, laih anŭn hmâo, laih anŭn tơlơi ƀơ̆ng añăm asâo anai, jing ñu ƀing mơnuih Hàn Quốc, tơdruă kơ ñu, ñu ƀu kiăng khăp đơi ôh, laih anŭn pô hlơi ñu ƀơ̆ng añăm asâo. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, laih hăng tui anŭn dơ̆ng, ƀiădah mông anai, laih lu mơnuih, ñu ăt dŏ hlơi, yua dah yua kơ ƀơ̆ng añăm asâo, jing ƀu hmâo rơkơi bơnai. Đơđa, dra ñu ƀu khăp ôh, pô đah rơkơi ñu ƀơ̆ng añăm asâo. Laih anŭn đah rơkơi ñu ƀơ̆ng añăm asâo, jing ñu đah bơnai ƀơ̆ng añăm asâo, jing ñu ƀu khăp ôh nao rai. Tui anŭn mơ̆n kơplah mông dua hrơi rơgao, ƀiădah anŭn hmâo tổng thống so ƀing ñu, Moon Jae-in, laih anŭn cựu ứng viên tổng thống, laih anŭn Lee Jae-myung, laih anŭn anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu anai amăng politika glông prŏng, laih anŭn kiăng hmâo hăng tơlơi ră ruai đĭ pơ anăp, anăm ƀing ta ƀơ̆ng ană asâo tŏng tah, laih anŭn ană mơnuih Korea anai. Yua dah hăng tơlơi anŭn, jing ñu hrup hăng ta ƀơ̆ng ană mơnuih, yua kơ ană asâo, ñu tŭ tip hăng ană mơnuih ta sui thŭn, ƀiădah anŭn sui blan, ƀiădah sui hrơi. Hrup hăng ta lăng kơ sing sa čô gơyut, ƀiădah ñu laĭ dơ̆ng, luật ta ră anai tơdu biă mă, ƀiădah anŭn amăng hrơi phỏng vấn anŭn mơ̆n, mơ̆n ană Kim ñu hmâo laĭ dơ̆ng, ƀiădah mông anai, khŏm rông, laih anŭn bruă, ƀiădah anŭn ană asâo tŭ tip amăng sang ta, ta anăm sĭ, laih anŭn anăm pơdjai kơ gơ̆ ôh, yua kơ tơlơi tip kơ ană mơnuih, đơđa ñu hmâo rơkơi bơnai, laih gơ̆ kiăng asâo, laih wai lăng sang anŏ gơ̆, laih anŭn asâo jing ñu gơyut, laih anŭn ngui pơ anai pơ adih, laih yua ƀat nao rai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi tip ta, ƀiădah ƀing tơpul mă bruă, kiaŏ tui mơnuih, wai lăng ƀing mơnơ̆ng mơnuă, ƀiădah anŭn hmâo phak, hlơi pô ƀơ̆ng añăm asâo anai, ƀiădah anŭn nao krư̆, hmâo 3 thŭn, laih anŭn phak prăk, laih anŭn 30 triệu won. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn tính prăk Việt Nam, amăng 500 triệu đồng Việt Nam, laih anŭn tơlơi luật anai, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi quốc tế, laih anŭn tơdah lĕ, hlơi ƀu ngă tui tơlơi phiăn, ƀiădah anŭn luật kơ ƀing ñu, jing ñu hrup anŭn mơ̆n, či krư̆ thim, ƀiădah 5 thŭn truh pơ 10 thŭn, kiaŏ tui hăng tơlơi Korea Times ñu hmâo post. Hrup anŭn mơ̆n amăng thŭn rơgao, ƀiădah anŭn lu mơnuih dŏ čĭ, ƀiădah añăm asâo pơ čar Korean amăng čơ̆, laih anŭn dơ̆ng yua hăng tơlơi kiăng đĭ ai, laih anŭn ƀơ̆ng añăm asâo kiăng rơ̆ tai pran, laih ƀơ̆ng añăm asâo kiăng rơ̆ ƀiă pran jua. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn lăm čar kơ ƀing ñu, ƀiădah anŭn 243 phung sang, laih anŭn sĭ añăm asâo, laih anŭn mơ̆ng thŭn 2020 truh pơ thŭn 2022. Hăng kơtang hloh, laih anŭn tŏ mơ̆ng thŭn 2005 truh pơ thŭn 2019. Hăng abih bang bruă, ƀiădah anŭn kiaŏ tui Bộ Nông nghiệp yua hăng tơlơi añăm pơtăm pơ ha čar Korea, laih anŭn hmâo điều tra, laih anŭn pô hlơi pơdjai asâo, ƀu hmâo lĕ pơthâo abih bang bruă, ƀiădah anŭn tơlơi truh kơ asâo, či tơdah ñu ƀuh, laih anŭn ñu či mă krư̆, ƀiădah anŭn 3 thŭn. Hăng hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn bruă, laih pơdjai asâo, laih pơdjai mơnơ̆ng mơnuă, pơ čar Hàn Quốc, laih anŭn ñu hmâo hăng tơlơi dui, ƀiădah anŭn tơdah lĕ ană mơnuih mông anai ñu hmâo kơtư̆ ƀiă, ƀu hmâo pơdjai ča, hmâo pơdjai djăp, hrup hăng mông tal hlâo tŏng tah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah hĭm hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hrăm. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Dŏ ta dŏ lăm čar Việt Nam kơ ƀing ta mông anai dŏ ƀơ̆ng añăm asâo, laih anŭn dŏ ngă tui anai, dŏ ñaŏ, laih abih bang bruă. Samơ̆ kiaŏ tui pơ čar tač rơngiao hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, arăng ƀu ƀơ̆ng añăm asâo, arăng ƀu ngă sat, ngă tui anai dih tăm met wa ayŏng adơi. Yua hăng añăm asâo, hrup hăng mơnuih gơyut gơyâo kơ ƀing ta, ƀiădah dŏ ñu wai sang, wai anih anŏk, anih hmua, hơđang kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ta ƀơ̆ng añăm asâo jing ñu, ta hrup hăng ta ƀơ̆ng ƀing gơyut kơ ƀing ta. Hăng abih bang bruă ră anai, wơ̆t hăng kơ čar pă, čar pă, ƀiădah čar tač rơngiao, arăng ƀu ƀơ̆ng ča, ƀơ̆ng čăt met wa ayŏng adơi. Hăng abih bang ră anai ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn ih hmâo hmư̆, hăng tơlơi kâo hmâo ră pơthâo, laih anŭn pơr đĭ, laih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo kiăng mơ̆n hăng tơlơi abih bang ƀing ta kiăng añ, laih anŭn khăp kơ ană asâo, laih khăp kơ mơnơ̆ng mơnuă ta rông kơ abih pran jua kơ ƀing ta. Laih hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam kâo pơr dơ̆ng, brơi ƀing ih đăng ký, laih anŭn chia sẻ kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta khăp hăng ƀu eng. Hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu.